Sandiphinde ndabuya bethunani bendenzile ke earlier on ivideo ngoMpumelelo Mseleku obethe waposta ke ii-pictures ekunye nentombazana yakhe entsha uAmahle. Nayo into yenzeka sibonile ke kwi-preview ezingane zesithembu uba uMpumelelo ingathi uzawude aye uyolobola nyhani ngoba siyibonisiwe imali bekwa, sambona ke inantsi intombi ikuyigweqa ngamadolo isemotweni ithwele inxibe eformal siqonda uba into yayimini ke mhlawumbi wayeyocelwa ngayo. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. So ke usizini ephelileyo uMpumelelo wayefakile uNosipho, ndachaza ke kulaa video bendiyenzile uba uTirelo waye wakhomenta phaa kulaa video esitsho ke esithi halala kumamkhulu esitsho kuNosipho Cele. Then ke ngoku nje uMpumelelo befake ezi ifoto ndiye ndatsho ndathi hayi asazi ke noba uTirelo uzawukhomenta okanye uzawuthini. Into ayewayenza ke sana uTirelo guys, uTirelo uye wafaka ifoto kaMpumelelo noAmahle kunye noSne Mseleku. Hayi ke ndayethuka ke le ndaqonda hayi ke makhe silindele ifoto elandelayo ngoba ke ngoku ukhona umuntu othatha le foto, so mhlambi ke ibinguTirelo wayethatha le foto, so ifoto elandelayo mhlambi izawuba ifoto yakhe noMpumelelo kunye noAmahle, mhlambi yona ke iyawuthathwa nguSne. Hayi niyazi nomtiritiri wenza ntoni bethunani, andiyazi noba ke kwenzeka ntoni okanye abantu baye bathini na mhlambi ke kula Instagram story, but uphele eyicima loo foto leyo le niyibonayo nantsi ilapha unomtiritiri. Inoba ke abantu baye bamxwaqwa because ngokuya wayekhomente under ifoto kaNosipho kunye noMpumelelo bathi abantu uzenza ngathi akava ntlungu njoba efaka la comment okanye naye waqomba inoba sabe sibhizi senza ii-videos ngale nto uba waposta uMpumelelo kunye nale ntombi yakhe intsha. Sisi-monitoring spirits ithi ingena sibe sesingenile nathi, so sesakhawuleza ke sasithatha i-screenshot. By the time icima sabe ke sesizifumene i-screenshot. Asiyazi ke noba bayevana na kunye noAmahle lo uTirelo okanye ithini into, kodwa intombi le ikhangeleka ngathi inako ukuthula, andifuni uthumathile because ke asikamboni. Abanye ke bendibavile bathi bayamsizela kunomtiritiri ngoba siyamazi unomtiritiri, sambona kakuhle ku-season 1. Now andiyazi ke noba mhlawumbi le nto uba wayekhulelwe mhlawumbi yayizii-hormones, kodwa hayi wayebukhali besilwa gqithi noVuyokazi. Naku-season 2 ke izinto zaphinda zabheda zengolu hlobo benibonile bezingalo. So asiyazi uba ke ngokubona bazaba njani ngoba kaloku I guess uMpumelelo inoba uzamenza umamkhulu kuba bethe ufuna i-virgin ezaba yinkosikazi yamakhehla, izawuba ngumamkhulu, okanye ke uza kwenzela uTirelo iqiniso njengomntu athi ebelisoja lakhe okokunye naye emxhasa. Asiyazi, yonke loo nto leyo sizayibona as useason 3 wezingane zesithembu edlala. Khanishokeni na kuba nicinga ntoni ngale nto uTirelo eyiwaposta uMpumelelo noAmahle kunye noSne and then wayicima loo foto emva koko kwamsinyane. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.